Цхьана дийнахь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Убай ибн КаӀбан улле охьахиира. Ткъа и Убай ибн КаӀб, Дела реза хила цунна, дийнахь, буьйсанна Къуръан доьшуш, Къуръанаца чӀогӀа уьйр йолуш вара. Оцу Убай ибн КаӀбан улле охьа а хиъна, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Убай, баккъалла АллахӀа соьга омар дина-кх хьуна Къуръан деша», — аьлла. «Баккъалла АллахӀ Дала соьга омар дина-кх хьуна Суратул-Баййина деша», — аьлла. СубхьаналлахӀ! Цецвелира Убай ибн КаӀб, Дела реза хила цунна. Цо элира: «ХӀай Дела элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сан цӀе яьккхира хьоьга Дала. Сан цӀе яьккхина дина хьоьга АллахӀ Дала и омар. Я хьайн асхьабашха цхьанна Къуръан деша аьлча, со хаьржина ахь, я АллахӀа сан цӀе яьккхина аьлла хьоьга. Массо а халкъашна юккъера со хаьржина, шена гергахь сан цӀе хьахийна Дала». «ХӀаъ, — элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, — хьан цӀе яьккхина шега». Воьлхуш, меттаца вогӀуш охьавуьйжира Убай ибн КаӀб. И Убай ибн КаӀб вацара шуна Абу ХӀурайрат санна дукха хьадисаш дагахь хууш ву аьлла вевзаш. И вацара шуна хьадисаш дӀаяздеш Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн Ӏас санна. И вацара шуна гӀазотехь хьалхара могӀаршкахь жигара тӀемало ву аьлла вевзаш Халид ибн Валид санна. И вацара шуна даьхний харжъеш сагӀанаш дохуш ву аьлла Ӏусман ибн Ӏаффан санна. Я и вацара шуна Абу Бакр, Ӏумар санна даиман элчан юххехь, я Анас ибн Малик санна элчан хьадалча цуьнан гӀуллакх деш. И вацара шуна, Дела реза хила царна массарна. Делахь а, и Убай ибн КаӀба хьакъ хили-кх Къуръанан цо лерам бар бахьана долуш, АллахӀ Дала шен лерам бан. Хьакъ хили-кх иза шен мокъа хан моссаза йолу дийнахь, буьйсанна цо Къуръан дешар бахьана долуш, АллахӀ шен цӀе йоккхуш и хьахо.